Let us begin our novena to Our Lady of Mount Carmel. Please all stand for the opening hymn. O Virgin Mother, Lady of good counsel, sweetest picture artist ever drew, in all doubts I fly to thee for guidance. Mother, tell me, what am I to do? By thy face to Jesus' face inclining, sheltered safe beneath thy mantle blue. By his little arms around thee twining, Mother, tell me, what am I to do? Let us all kneel for the opening prayer. O blessed and immaculate Virgin, splendor, beauty of Carmel, you look with love on all who wear your blessed habit. Look kindly on me and spread the mantle of your loving protection over all mankind. By the power of your intercession, strengthen my weakness, and by your wisdom, light up the darkness of my mind. Increase in me those virtues in which you excelled, faith, hope, and love. Adorn my soul with such graces and virtues, that it may ever be pleasing to your divine Son. Assist me in all the activities of life, and by your presence, console me at the time of my death. In that hour, present me to the Blessed Trinity as your child, redeemed by the blood of your Son, Jesus Christ, our Lord. Amen. O Queen and Beauty of Carmel, Pray for us now and at the hour of our death. Amen. O beautiful flower of Carmel, most fruitful vine, splendor of heaven, holy and singular, who brought forth the Son of God, still ever remaining a pure virgin, assist us in our necessity. O star of the sea, help and protect us. Show us that you are our mother. Please mention our request. The Litany of Our Lady of Mount Carmel. Lord, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Christ, have mercy on us. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God the Father of heaven, Have mercy on us. God the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Pray for us sinners. Our Lady of Mount Carmel, Queen of Heaven, Pray for us sinners. Our Lady of Mount Carmel, Vanquisher of Satan, Pray for us sinners. Our Lady of Mount Carmel, most dutiful daughter, Pray for us sinners. Our Lady of Mount Carmel, most pure virgin, Pray for us sinners. Our Lady of Mount Carmel, most devoted spouse, Pray for us sinners. Our Lady of Mount Carmel, most tender mother, Pray for us sinners. Our Lady of Mount Carmel, perfect model of virtue, Pray for us sinners. Our Lady of Mount Carmel, sure anchor of hope, Pray for us sinners. Our Lady of Mount Carmel, refuge in affliction, Pray for us sinners. Our Lady of Mount Carmel, dispenser of God's gifts, Pray for us sinners. Our Lady of Mount Carmel, tower of strength against our foes, Pray for us sinners. Our Lady of Mount Carmel, our aid in danger, Pray for us sinners. Our Lady of Mount Carmel,
road leading to Jesus. Pray for us sinners. Our Lady of Mount Carmel, our light in darkness. Pray for us sinners. Our Lady of Mount Carmel, our consolation at the hour of death. Pray for us sinners. Our Lady of Mount Carmel, advocate of the most abandoned sinners. Pray for us sinners. For those hardened in vice. With confidence we come to thee, O Lady of Mount Carmel. For those who grieve thy Son. With confidence we come to thee, O Lady of Mount Carmel. For those who neglect to pray. With confidence we come to thee, O Lady of Mount Carmel. For those who are in their agony. With confidence we come to thee, O Lady of Mount Carmel. For those who delay their conversion. With confidence we come to thee, O Lady of Mount Carmel. For those suffering in purgatory. With confidence we come to thee, O Lady of Mount Carmel. For those who know thee not. With confidence we come to thee, O Lady of Mount Carmel. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Spare us, O Lord. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Lord. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Have mercy on us. Our Lady of Mount Carmel, hope of the despairing. Intercede for us with thy divine Son. Let us pray. Our Lady of Mount Carmel, glorious Queen of angels, channel of God's tenderest mercy to man, refuge and advocate of sinners, with confidence I prostrate myself before thee, beseeching thee to obtain for me. In return, I solemnly promise to have recourse to thee in all my trials, sufferings, and temptations. And I shall do all in my power to induce others to love and reverence thee, and to invoke thee in all their needs. I thank thee for the numberless blessings which I have received from thy mercy and powerful intercession. Continue to be my shield in danger, my guide in life, and my consolation at the hour of death. Amen. Let us all stand for the concluding prayer. O most Holy Virgin of Carmel, as your children, we desire that all may share of the privilege and honor of being enrolled under the protection of the scapular of Mount Carmel. May all Christians know the sweetness of your interest in us, the strength of your love, and the joy of belonging to you under the insignia of Carmel. Look upon us with eyes of tenderness and pity, and take heed of our needs and petitions. Be mindful of our Holy Father, all bishops, priests, and religious, and aid them in their arduous task of proclaiming God's kingdom here on earth. Consider our misery. Have mercy upon us poor sinners, and have compassion on those who are outside the fold of the Catholic faith. Assist them, O dear Mother, that they may come to a knowledge of God, so that they may be brought into the fond embrace of the Catholic Church. We ask you, O dear Virgin, that we may be able to imitate more closely your virtues, exercise a special help in the hour of our death, and obtain for us true and perfect contrition of all our sins, fervent love of God, and the desire to attain eternal happiness. Amen. Lord, may the power of the Virgin Mary bring us protection from danger and freedom from sin, that we may come to the joy of your peace. We ask this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen.
May the divine assistance remain always with us. Amen. May the souls of the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace. Amen. And may all the blessing of the Almighty God, Father, Son, and Holy Spirit descend upon us and remain with us always. Amen. We now sing our final hymn. Mother dear, oh, pray for me, was far from heaven and near. I wander in a fragile bark, o'er life's temptation sea. O Virgin Mother, from thy throne, so bright in bliss above, protect thy child and cheer my path with thy sweet smile of love. Mother dear, remember we, and never cease thy care, till in heaven eternally thy love and bliss I share. In the name of the Father, the Son, and the Holy Of the Spirit. Holy Spirit. Amen. Amen. Maya pabengi pong pasibayo kaya kongan. Kaniting banal a kapag masusyan, iabe tala po karing kaya katamong panalangin, ding makatuking kayadwanan. Paraking kapasalamatan daring Sardas and Luz Medina and family, Frank and May Valdez, Rizal San Pedro and family. Paraking Aldon ang kebaitan, Oy Jofre Terdi Villanueva. Paraking special ay intenciones dari Maria Alicia Salenga, Sheila May Mendoza, Camille Angelica Nuki, Mary Manette Pineda, Familia Paldeng, Mariel Miranda, Joselito Garcia, Lea Marie Espiritu, and Angelo Vince Ginto. Paraking malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Remigio Pangan, Mario Pasion, Benita and Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Fred Cabalia, Mariposa Mahia, Nadine Lictao, Lorenzo Lagman, Miguel Victor Noel, Emeline and Takaw Inove, Josephine Falafox, Nena Andrea Ingal, at ding sablatang kapatid masakit. Paraking pamanantabe at proteksyon ng Banalay Espiritu, king pamilya ng Ani Razon at pamilya ng Antonio at Josefina Guevara. Paraking alanganggang kapainawan daring kapatid tamong mayango na biye, di Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Nelson Garma, Richard Jules Medina, General Amado de Mata, Merla Mangalus, Siriaco at Rodolfo Toledano, Nelson and Rodrigo Benitez, Jose,
Perla and Trina Yazon, Benedicto Tapia, Marian Ocampo, Richard Cabalya, Carmelita Mercado, Anicia Chodin, Maria Clarissa Samson, Gloria Sese, Gloria Imana, Carmelita Alipio, Constancia David, Agrifina Lahon, Lourdes Manalo, Joaquin Gozon Jr., Mariano N. Isabel Cortez, Danilo Yambao Sr. At makanyan mo naman at ding sablang kaladwak in purgatorio at detang ala ng makaganaka pakarelo. At makanyan mo naman para king kaligtasan ning balang metong kekatamo laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan ding kapatad tamong miapektuan kaniting coronavirus. Para mo naman king kapayapan daring kaladwa daring kapatad tamong mituran kaniting pandemya at para karing kaligtasan daring kekatamong ganaganang frontliners. Siklaud tapungen para king Horacio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay bami, aminan milo ring kasalanan mi, at mapagkumbaba kaming lalapit keko, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keko, kaniting masipit a pamangailangan mi, adwan mi keko, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal akasakitan kaya kami at may kakamateno karing dakal atawo. Adwan mingeni keko, ing balikdan mo kaming mitmong lugod at iyatsyat me kaya kami ing makawulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula ring tawong mitutukan, manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi lo, ring sablang lilingap karing mi salunan. Ban makasuyulo, karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap, karing masakit. At emula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila, retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo lo, retang lilingap karelo. Pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang meyango na di. Pagkalam mo kaya kami, ing grasya mo, karetang masakit a panawon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasawop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, pauli ng masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyus kaming alang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan induning Diyos. Emo sana pisawili, ing aklis mi keko, king kagulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Judas Tadeo, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod,
Santo Cristo del Perdon. King lagyo ning ipa, ampo ning anak, ampo ing banal na Espiritu. Amen.
King lagyo naningig pa, amponing anak, amponing banal, ay Espiritu. Amen. Ing grasya ning ginutang Yeso Kristo, ing lugod na ning Diyos, at ing sala ning banal ay Espiritu, manatili kaya kayungan. At kaya ka ang timurin. Pagmasusyan tayang yaning piyesta ng San Buenaventura, metong yang Santong Obispo, ampong doktor, ning kaya katang Santa Iglesia. Sisyan talang yan din kaya katang kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi kaniting banal na misteryo. Magkumpisal ko, King Diyos, amayupayang tutu. at kaya kayo kapatad, huling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinita, ipanigapuko, kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos aginutaw. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakalulwa nakatamat, king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala nakatangan sa King Bie Alananga. Amen. Manalangin tamo. Oyig paming mayupaya, manano na sanang ikeng magmasusi, king kapiesta ng San Buenaventura, parati kesa ng makinabang king kayang kabyasnan, at makatuki king alimbawaning kayang lugod. Itiadwan mi, kapamilataning ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kambemot ning banal ay Espiritu Diyos, manggaman king Alananga. Amen. Pamamasang iba't king libro ng propeta Isaías. Kanita muring panahon na ito, masakit siya yaring Ezekiel, at digso niya mete. Delawa ng propeta Isaías ay anak ng Amos, at nga na kayo. Sasabihan na kaya kaning ginu, king ayusan mo na, ing sabla, uling na kamigpaldan. Isadya mo na ing sarili mo, king kamatayan. Minarapya Ezekiel king pader, at menalangin niya nga na. O Ginu, mo sana kakalingwan, king siwan dakang mitmong katapatan at kalausan na loob. King parati kong magkapilit daptan, kitang buri mong parapat ka na ako, at menangis siyang kapait-paitan. Hinutos na kanita ning Ginu kang Isayas, king magbalik ya kang Ezekiel, at sabyan na kaya ing anti kaniti. Ako ing Ginu, ing Diyos na ning pipumpunan mong idabid,
Dimdam ko ing panalangin mo, at ikit ko ing luwa mong tinulo. Paintulutan da kapang miye, kilub na ning 15 banwa. Iligtas da ka at iting syudad ning Jerusalem, king ari na ning Assyria. Isundo ko ing pamaglualo ko kanitang syudad. Sinabi ng Isaías, king patapal ning dildak abungang higera, king kayang tigsa at mipaldan niya. Kanito, kitang naning ari. Nanong katunayan, ingay biyemo, king ako, malyari ko pang milog, king templo ning Ginoo. Nga nang mekibat Isaías, di na nakang tanda ning Ginoo, panpatutuan, king tuparana, king pangako na. King instrumentong panyukad oras, ape pagawa ng aring ahas, paurunganeng balitang ning Ginoo, ing anino na. At migbalik yang apulong balitang, ing anino na, ning panyukad oras. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Linigtas mo ing biyeko o Ginoo, kumate. Linigtas mo ing biyeko o Ginoo, kumate. Balako lunggob nako king kayarian daring mete, at ena ko mibawi lipat ning tsuko pa king kalibutan ning biye. Linigtas mo ing biyeko o Ginoo, kumate. Balako keting yatong panuknangan daring mabye, kune malyaring akit pa ing Ginoo, o ing mino pa mang taong mabibiye. Linigtas mo ing biyeko o Ginoo, kumate. May patlod ing kakong biye at miyang ganan. May ngariya king toldang digbagda, anti inimalan, aginabakdang leko, king pipabanalan. Linigtas mo ing biyeko o Ginoo, kumate. Ginoo, niya ko para keka, at bukod mong keka. Linigtas mo, Ulwan mo ko at kabustan mong niya ko. linigtas mo ing biyeko o Ginoo, kumate. Talakad tapo, ban parangalan ing maya pabalita. Itangan po, ingamano ning Ginoo, mabiyaya at darapat, balo ng panuyatan, pati ing lihim ng pagnasan at isipan ng tao. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo, At kaya ka antimurin. pamamasa king mayap a balita agpangkang San Mateo. Ligaya kaya ka o Ginoo. Minsan nayaldo ning Sabat maglakad di Jesus, busal ning asik kan trigo, meranupla ring kayang alagad. Inya migmula lang menakdot tinalagya trigo, at saka ragigutan. Inyang ikit daring pariseo, ngara kang Jesus, lawen mo yung gagawan daring kaya kang alagad. Bawal yan ning kaya katang batas, kingaldo ning Sabat. Nga nang meki bat Jesus, eyu pawariya basa inggewa ng aring David,
Inyang iya at ding kayabena, meranopla. Linob yaking balening Diyos, iya at ding kayabena, mengan laking tinape amidawon king Diyos. Labag king batas, ing mangan king tinapeng ita, uling bukod mong ding pari, ilaring ating kapain tulutan mangan taniti. Eyo mo naman wari abasa king batas ng Moises, neng aldoning sabat ding pari king templo, ela tutupad king kautusan tungkol king sabat, makanyan man, alalang pakibatan. Sasabyan kong yani kaya kayo at tsuketi ing me tungalalong marangal kesa king templo. Nung tunay pingaitin dyan ing kalamnan dareting amano, pakaluling boriko, aliwa ring ayin sakripisyo, eyo sa inatulan ding alang kasalanan. Uling ing sabat at tsuking lalam ng upaya ning anak ning tao. Ing mayap ng balita ning kaya katang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Tungkol ya karing taong matalas mata king kamalyan ing kaya katang ebanghelyo. Tungkol ya karing taong mapamawal, binawal ding Ginong Yesus, binawal doring alagad na, at sula king marangle, mamupul la kanu, bawal pinitiking aldoning sabat ing mamupul, nakanuburi ni nga pong Gino. Ela pala mamupul, danupan lamo, mamangan lamo king makatanam. Asanting kanuing matalas mata, pangaras keng mali, lalo na nung mag-obra ka keng quality control. Itang man-inspection karing produkto na may gawang ating reject. Yeah. Pero matsura kanu po tang mapali ka mata king mali, naman king quality control, nune ing babanten mo human control. Nung gagamitan ya ing mapali mata o matalas mata king pamanos gang tao. Yeah. Matsura ya. Ating kanong tao, mabilis lang manakit king marok. Dapat mabagal lang mamansin king mayap ang poking manayun. O yaning paring lupang sobre. Pero alayang comment king pangalualas na ning pisamban. Mabilis la pangaras king mali, mabagal la pangaras king pamamansin mayap. Kabaligtaran de ing Ginong Yesus dening masala mataking mali. Ing Ginong Yesus ing mumuna ng papansinan ing masanting aliwang mali. Ing mumuna ng gagawan itas nakabili agyang mababakang dili. Nung nga tatandaan niya pa Pedrong apostol na amalaram na, sinabi na kaya agyang malaramya kaluguran mo ko. Nung nga tatandaan niya Sakeo ay makipagkapwang tao, anong sinabi na kaya aliwang kasalanan na nung nga na mo kukumbiran king balemo kalupa na ning Gino. Bayo ta kanu maging masala mataking mali. Bayo ta kanu manato. Pakibalwan mo pa mo. Makibalo ka pa mo. Metong pangkatutuan. Bayo ka manato. Tandanan mo. Magkamalitangan. Kalupa na mong aring David. Keng ebanghelyo ari yaman magkamaliya pa. Nga na ning Ginoo wabasa yung gawa ng aring David agyang ariya inyang iya at ding abe na meranop la linob laking balening nga pong Ginoo pengan ding tinape amidawon king Diyos labag
hingmangan ketang tinapeng ita, uling para mo karing pari, ing kapain tulutan. Yun naman abasa, detang manungkulan king templong pare, agyang pari la magkamalila mo naman. So, pakakalaleta mo king pamamansin king mali. Uling agyang ikang mamansin, magkamali ka mo naman. Baloy po kano madalas naning mali. Aliway tang gewada, detang babawalan. Ing madalas kanong mali, iyapin itang pamiisip tang mamawal. Ing madalas mali, aliway tang gewadang mali, ratang babawalan. Noon itang manisip marok, karatang may kagawang mali. Nga nang sinabi ng ginukeng katatol yan ng Ebanghelyo, ing tao yang ginu ning sabat. Aliwa ing sabat yang ginu ning tao. Balang mo wari nga nang sasabi, ing tao matas siya. Nyapin, iya ing ginu. Matas siya kesa king sabat. Aliwa ing sabat yang matas king tao. Kaya gagamitan ning sabat ban bawalan yung tao. Kaya gagamitan ning relihiyon ban siran yung tao. Kaya gagamitan ning ngapong ginuban insultuan niya ing tao. Kaya gagamitan ning sabat ban babame ing tao. Uli ning pamanyira, uli ning pamaninsulto, uling potang makanya ning malilyari, ing sabat yang maging ginu. Yang maging matas kesa ke katamu. Nga na ning ginu gamitan niya ing sabat ban sumulong yung tao, ban mika upaya yung tao, ban mika sikanan niya yung tao. Gagamitan niya kanuing sabat, ban itas ya kabilyan yung tao. Kapamilatanan ning pamipasikan kaya, kapamilatanan ning papamungan niya, papasulungan niya, at potang makanita, maging yang ginu ing tao ning sabat, maging yang matas. Nung bisa kang lunto mayap, emo ne bababa ing tao, emo ne papalto marok, emo ne papalto mali. Nung bisa kang lunto mayap, itas me ing tao, palto me kayapan, pansinan me kayapan. Tandanan mo, tamo mababa. Ginuing sabat, matas tamo, ing tao yang ginuning sabat. Manalangin tamo, aduan taming saop ning Gino, king pamaningat, king katawan na binye na kaya katamo. Nga tamo nganing manalangin, Gino, pakramdaman mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para king Santa Iglesia, lingapa niya sana ing kabilugan na tao, emu ingkeyang kaladwa, nune pati na ingkeyang katawan, abinye na naman ning Diyos king tao, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para karing pamuntok ding bansa, lingunan da sanang masalese, ing kalusugan daring tao, bilang metong karing manimunarang katungkulan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para karing kayanakan, ero sana abuswan ding karelang katawan, kapamilataning kakulangan pamanudtud, pamanyubo karing makabawal a panulo, pamaglasing, pamagsapalaran karing sakit ang malyaring iwasan, at aliwa po, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para kaya katamungan makatipon ngeni keti, adwantala sana king Diyos, ding kaya katamong katawan at ding sablarang pangimot, banong agamit para king kayang ikaligayo, ipanalangin taking Ginoo.
Ginoo, pakiramdaman mo kami. Tanggapan na sana ng Diyos ang kapasalamatan, Dadis, Ardas, and Luz Medina and family, Rizal, San Pedro and family, Ati Frank and May Valdez. Tanggapan na mo naman sana ng Diyos ang kapasalamatan na ning mag-birthday, Ionofre 3 Villanueva. Ipagkalam na sana ng Diyos ang special intention dari Maria Alicia Salenga, Shalomay Mendoza, Camille Angelica Nuki, Mary Manette Pineda, Paldeng family, Mariel Miranda Josalito Garcia, Leia Marie Espiritu, at Angelo Vince Gintu. Ipagkalam na sana ng Diyos kapag nasandang speed recovery, good health and healing di Remigio Pangan, Mario Pasion, Benita and Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Fred Cabalya, Mariposa Mahia, Nadine Lictao, Lorenzo Lagman, Miguel Victor Noel, Emeline N. Takaw, Inove, Josephine Pala Fox, at Inena Andrea Ingal, at ing sablang kapatid tang masakit, para king pamanantabet protection ng Banalay Espiritu, king pamilya ng Ani Rason, at king pamilya ng Antonio and Josefina Guevara, at ti Yuli no sana king kayaryan ng maligaya ding kapatid ng Miang Ubie, Emmanuel, Teresita at Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Nelson Garma, Richard Jules Medina, Amado de Mata, Merla Mangalus, Siriaco and Rodolfo Toledano, Nelson and Rodrigo Benitez, Jose Perla and Trina Yazon, Benedicto Tapia, Marian Ocampo, Richard Cabalya, Carmelita Mercado, Anicia Teodin, Maria Clariza Samson, Gloria Cese, Gloria Imana, Carmelita Alipio, Constancia David, Agripina Lahon, Lourdes Manalo, Joaquin Gozon Jr., Mariano at Isabel Cortez, at Danilo Yambao Senior, at ding sablang kaladwa, king purgatorio at detangalang makaga nakakarela. Ipanalangin tamo naman, kaya katamong sari-sariling kaligtasan laban king COVID, ing kaligtasan daring kapatid tamong frontliners, ing malagwang kapaldanan daring ating COVID kasalukuyan, at iuli nila naman sana king kayarian na ding kaladwa daring mete uli na ning pandemic, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ngeni po, adwan taming sarili Ngeni po, ako po ita. Ngeni po, adwan taming sarili tang kapagnasan. Ginong Diyos, darawon mi lakeka, ring kaladwat katawan mi, agamit mila sana agpangking kekang kaboryan at king kekang ikaligaya iti adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Manalangin kayo kapatid, baning kaya katamong dawon matanggap ya, arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan niya sa aning Ginoo, iting dawon karing gamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu. King kaya katang ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. O igpaming mayupaya, mananuna sanang ikeng magmasusi kaniting piyesta ng San Buenaventura. Parati kaya sanang makinabang king kabias nana at makatuki king alimbawa ng lugod. Itiyaduan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ning Ginoo manatili kaya kayo. At kaya ka antimurin. Iyat na yoring pusuyo. Makayak nano King Ginoo. Pasalamatan tayo ing Ginoo a Diyos tam. Iti karapat dapat at matulid. Tunay karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan ka rin. O yigpa Diyos kingalanangga at lubos mayupaya. Pagkalubme king Santa Iglesia iting piyestang parangal kang San Buenaventura. Agyagan mo kami kapamilataning banal ng biye. Tuturo mo kami kapamilataning kayang pamanaral at babye mo ing kang pamanganlong bilang pakibat karing kayang panalangin. Kambering sa blang koro, ringangiles karin banwa, daralit ming kang ligaya, makyabe kami nga langtok ng babye kapurian keka at ngaming kakanta. Katas kataasan nuwang ing daratang ing lagyu ninggin nuwang ing daratang ing lagyu ninggin o sa uos anak ingka katas kataasan nuwang daratang king lagyu ninggin nuwang ing daratang king lagyu ninggin. Tunay kapin, banaloyig pa, ika, ing panibataning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampumi, pabanalan mula sana rening ayin king espiritu mo. Ban, para kaya kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, king wane ing tinape at pepasalamat yakeka. Piraso ne at binyane karing kayang disipulo nga na tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakong katawan amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bat naningapunan kingwane ing kalis at pasibayang pepasalamat keka. Binyene ing kalis karing kayang disipulo nga na tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayo at alang anggang tipan. Amibubu para kaya kayo at para karing sablang tao. Baan keta, may patawaran la ring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanapo.
Ipasyag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo meter, y Cristo me bien, y Cristo mabiyaya at datangya pa. Niyang igaganakan miyo, yigpa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebyaning anak mo. Darawon, miyake ka, iting tinapening biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kami, matangpang talakad arapan mo, upan sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuwa mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banala Espiritu. Ganakan me oyig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king metoyatu, ban biganap yaking lugod, kambening kaya kaming Papa, i Francisco, kambening kaya kaming Obispo, i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mula naman, ding kapatid ning pepaynawa na, at manenayang pangasubling miye, at ding sablang mayangon na king biye. Tanggapan mo sa king maligaya mong arapan. Lalong-lalo na ding mayangubiyang panalangin ni kaniting misa. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat, magkamit king biye alananga, ban kayabe ng Maria ing Birhen, induning Diyos, kayabe ng San Jose, akayang esposo, kayabe daring apostol, at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian, king kakabanan ning panawon, purian, daka at paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kakanganak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, igpang mayupayang tutu, kagom ning banala Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman kingalananga. Amen. Ngani manalangin tamong mitmong kapanaligan at lugod king igpa karing ama nung tiro na kaya katamo ning gin. Ipami aatsuba noa misambon lagyu mo datangin kayarian mo ipamintwanin ketisu anti banwa ipamintwan inglog mo kakanan ni ngaldo-aldo ibyen mo ke kami ingaldo ni ampo ipatawag mo ke kami ding sa lami andiin pa mamatawad mi karing ikasalake kami mga muke ay sawal king tukso nune ikabusking
maro. Ikabus mo kami, o ginuking sablang maro. Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi. Banking kasaw paning kaya kang pakalulu. Parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabus. Uling kaya ka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alangaga. O ginuming Heso Kristo, asinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan, lalakwan ko kaya kayo. Ing kapayapan ko, babiye ko kaya kayo. Mula sa babalikdan, din kaya kaming kasalanan. Noon ing kaya kang lawen, ing kasalpantayanan ning Santa Iglesia. At pamayapan mempon bilugan, nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alang angga. Amen. Ang kapayapanan ning Ginoo, manatiliya sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimurin. Ipakit tamo, ing mikakametong tamong eni, king kapayapan. Nyo, ing kordero na ning Diyos. Nyo, ing milalako, king kasalanan na ning yato. Nuan la, ring mayayawus, king apuna ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap kaya ka, dapat iyagkas niya ang amano mo. Kumayap na ako. Ing katawa ng Kristo. Amen.
Manalangin tamo. Oy, paming malugod, babayo mo kami, kapamilatan, ning pamangan, iba't banwa, manano na sanang manatili ang talaturumi at alimbawa, isan Buenaventura, at manatili na keman sanang pasalamat, karing sablang kalam, at atanggapan mi. Itiyaduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ning ginuma natiliya kaya kayo, At kaya ka ang timurin. at bendisyon na kayo, ng Diyos sa mayo payang tutu, ingig pa at inganak, ating banal ay Espiritu. Amen. Ing kaya katang misa, may dawon ne, o mena ko king kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos.